Peev tsa kiag tus ntses ko thaij soj. Ntses loj mus lawm qhov nej pom no ntag. Txhom kiag qhov no ntag lauj. No peb tuaj noj ntses ntawm txiv ntxawm Yeej lawv pas ntses. Pab no ntag, pab no peb tuaj ntag. Yog. Ho, Maiv koj sim nqa lub kab taj ntses ko kuv thaij ib teg os. Cov ntses cov no, pas nais mas loj tsam, loj los tsam thiab loj thoob. Qhov no yog peb kaum tawm leej txhom, kaum tawm nas this xwb na. Tuaj lim dhau lawv twb muab tso tas. Ntses mas ntau tas tas li. Ntau li qhov nej pom no ntag lauj. Puas muaj tub? Muaj ntag. Qhov loj. Pem koj, khiav pem koj sav. Ces los raug kuv. Cov twb yog tib co ntses daj tsheeb ne. Tus tswv yog tus no ntag. Peb tuaj noj es no, lawv cov ntses ntag, tus tswv ces yog tus no ntag. Ua yus. Loj kawg, Aib Npauj yom. Tsa kiag ntawm tes soj yom. Aib Npauj. Tsa kiag yom. Loj tiag tiag li. Tsa kiag, tsa kiag. Nram no lawm. Tau los soj yom. No xyov ntses dab tsi. Pem no tab tom yug ntses los. Yug ntses los. No, no. Pawv twg? Mas ib tug koj sav yog? Koj me nyuam pas nais ha. Ua nti cuag li tej no xwb. Thaij los mas. Yus no mas nqa ob tug loj tsis loj loj laug tsam.